Mane kardom de kado henta lapente neli kechengsi neli channel nangkelangdunver viewers lapen subscriber akorte ingjir atum aphan neli ahin pen kardom pir ponlo. Anpente kadokave ilitum Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Lasi lason je, friends atum, pini abangke nanglitum a-video along thumbnail lapente hala title pen ta chini thaipo. Labangso video neli bonda ponlo, nanglitum kecheng pen kedo-an nanglang thunoi, anpente nanglitum jongsi la neli channel video kimi lang pute nanglitum la tengni nipin pen la neli video nang subscribe nik tha, anpente nanglitum la bell icon do mati di bell icon nang press ik noi, la neli channel nanglitum nang support dun ikpon ke, anpente neli video publish aling nanglitum nang thek nongpo, anpente kalang lo je friends, pini labangso video abang chengpon thunang. Kalang lo friends, mane ilitum social media along theklonglo, lapente ilitum chinilo je, mane lapuson je social media along anpente comment ilitum KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan alangli lapuson comment henodak a-comment ketokdun, lapen comment kipidun ajoine si alangli hem kangsam tame chethap nangkoklo. Anpente laso aputhak ilitum chethan nang thunang. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang puke komatlo pute ilitum chinilo. Lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along CEM pute kangtuinei anghoi along kedo abangphu. Anpente rat aphan sai klempi lapente keduk kelak aphan kerap lapuson abangphu. Alangli ke socialist, kalang lo political leader lo, lake BJP, namake Bharatiya Janata Party pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along charibom kangtuinei anghoi along kedo abangphu lake Doctor Tuliram Ronghang. Doctor Tuliram Ronghang pute ilitum chinilo, lake kadokave ta mane inut authorized lapente ajakong kangtangkring laso abangphu. Anpente alangliphan lapuson comment kipi pen ajoine, henodak a-comment kipi social media along kipi ajoine pensi alangli ta alongsi apor aphan sitame alangli hem kangsam dam nangkoklo. Anpente jail thap nangkoklo. Lasi kalang lo friends atum, mane ilitum ji kunu punoi social media along comment punoi, video punoi sitame Facebook, YouTube along sitame ilitum kechiri kenangsot ke lahenlo je mane comment etokdun. Sitame ilitum matha pame pensi comment pidun nang, matha pame pensi lam ningje nang. Lasi kalang lo, lapuson social media along comment kipidun anpente kopilo pudampo, comment kipidun pen lapente video kesoma pusitame hedi kisuman kechokche kelele ason do. Sitame henodak henodak a-comment kipidun abang ke lake mane angnotin sitame hedi cho-o-i. Lasi thik non ta lason athak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame alangli lapuson comment pidunlo je Tuliram Ronghang aphan pathi thetik ke Karbi Anglong monsam do thekthelo, selang pul he. Lasi ahokpet alangli kopi alamthe pen kemathasi lapuson comment kipidun ne. Alangli mathadun pame pen tong ketok un ne, mate alangli kopi neng jangji lapuson kedo pen tong lapuson comment pini. Ta alangli abang alomso apor ke jail tame dam nangkoklo, anpente hem kangsam chebeng nangkoklo. Puvoiphit sitame alangli puthot social media along tame lam klar chepithulo he. Lasi kalang lo ilitum chini nang social media pu ahormu kopima. Lapente laso ahormu first kechini nang ilitum comment along puno Facebook puno YouTube along comment pu ahormu ilitum pidun chiri nang ke lason je. Lake nangli jongsi comment pidun pute lake nangli men pen nangli photo, nangli profile tame hadak dolai mati. Anpente comment pidun chot le henten le comment pilong abang nangne thekthelo ta, ya ta avelo pu abang ke nanglitum mathari. Athe mane non social media din pute nanglitum la batai si comment pidun nangtokdun pute laso a-comment ke nangli prai un-elo. Anpente ko-an a-minute, ko-an a-ghonta, ko-an angbong nisi ke viral ji, lapuson do mati di. Lasi nelitum kechiri nang ke lalo je, non pirthe nangli social media kai din te nangli ko-an ma social media din ke easy te easy vik joike, pachetakji, pachethai sitame ilitum joike. Puvoiphit sitame laso ke joike, kejoi alongsi ilitum abang ko-an ma ke easy along abang ke ilitum ke matha parsik vik nang, kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma, kosonsi comment pidun nangji ma, lapusonsi ilitum matha nangji. Lasi kelanglo je non alangli laso abangphu amonit sitame lapuson comment pidun ajoine si alangli ta dam nangkok lason, jail dam nangkoklo. La tanglo kaprek aphan puson kali, inut authorized lapen elective lapen te Karbi Anglong pen kangtuinei anghoi along kedo abangphu aphansi alangli apran armut nangji pu alam keningje te lake lamso kalidetlo mati dei, kalima kalang dei. Ta alangli rajniti along punoi socialist along kedo pu sitame monit atum ke anuttin bangphu bangpi sitame lapuson a-comment henodak, a-comment charjunodak, a-comment abangke ilitum pupu party punoi jat punoi sitame lason comment abangke chipidundedet nangji anuttin sitame dei, non ephrang vang sitame lapuson comment kipidun enten tame labangso abang ko abidat si kemeji an mente jikunu nangli isi normal comment pidun lapuson abang ilitum abang thang, itum abang khuti ave mati dei. Non son chepathilotji, apran charmutji pu abang mate labang mate asap o ilitum ta kematha mane chiphere meme, phere meme abangphu si ilitum non athekdam longsi alangliphan ta lapuson kangsai nangkoklo mati friends atum dei. Kalang lo friends atum, mane ahoklo je, lake non latest alam lo mati dei. Lasi kadokave sitame chini rintilo, anpen de neli ta la-an thek o chini kali he. Nanglitum, ilitum, anparsi kethek kiri kechini ta dovek. Lapensi kisuman atum phone en lapen comment ipi abang kechiri nangji lalo je, mane henodak a-comment ketok un abang ke dei, labangsi chiri nangji. Nanglitum mesen a-comment nangji anta nangji me lapen bidi suri ilitum mong chethan me. Puvoiphit sitame lasi non ilitum theklonglo. Laso abangphu, Sorleng abangphu sitame arnisi angko sitame alang asap o lapuson alangliphan punishment ason do nangkok athe ke lalo je. Mane labang comment along he dei, comment kipidun kechokche ajoine lo. Lasi comment pidun sitame kaprek aphan ta kali, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi alangli lapuson laphan Tuliram Ronghang aphan pathi thikthik ke munsam avelo pu labangsi alangli konat pen tong comment pidun lone, kopi kematha, kopuson matha pen, kopi condition pen matha tong lapuson comment pidun lone. Lasi labang alangli abang comment pi abang chokchedetlo, lapu-an comment abang alangli ne chokvoidet masi alangliphan sitame, alangliphan sitame ri nangkoklo, ingsai nangkoklo. Alangli sitame aphi lamklar chepilo, mesenji aphan, keme-et mephunji aphan si alang ta ason matha anpo. Lasi kadokave sitame ilitum matha nangji, chini nangji, non ephrang vang abang dei comment heihui along abang te ilitum chiridun par, chiridun chet nangji. An mente jikunu no, ilitum ke Karbi Anglong pute, political nat ke pathe pathevek anuttin sitame atok ano do atum sitame ilitum ke political. Ajagat masi ilitum condition along masi political si, democracy ajagat pinaklo mati ilitum India det along sitame. Lapuson along ilitum kemathadun pangchun nangji ke. Mane ahut pen ke aning jangje pen itokdet me, lapuson ado, ningjedet me puson ado ta kali, lahei abang ilitum ining chekhang nangji, kadokave ta direct ke attack lason comment abang ilitum ining chekhang nangji. Tangte friends atum, pini a-video neli la-an vet pu bon nangtum paklang mothei, athema neli ta la neli thek o, comment thek o, content sumai thek o abang kalidet pusi, kadokave aphan ta neli pen choningri pon thulo, neli ta neli choklidet dokok thai apotsi, bonta chokponpe pachet pachet dokok thai apotsi nangtum diya pon tha, anpen te dome thakme kardom, puthot arni kemer neli ilitum itum tu-ik nang.